dapat lagi besar teman. Dapat jumbonya teman. Mantap, saya bilang apa nih, dapat jumbonya teman nih. Dapat mujair besar nih teman. Nilai ini teman. Oke, mantap lah teman. Oke teman, kita akan mancing lagi di daerah sini nih lagi nih. Oke, ikuti pemancingan kita kali ini ya. Oke, semoga berhasil. Bismillahirrahmanirrahim, ikuti teman. Oke. Ikan betik lagi teman. Oke lah, udah strike kita kali. Man, tumpahnya besar kali teman. Aduh, mantap kali teman. Tempatnya besar kali. Mudah-mudahan penuh. Lepas teman. Oke, dapat lagi teman. Mantap. Kita lempar lagi teman. Oke, dapat lagi teman. Oke, mantap, dapat. Oke. Tempatnya besar kali, mudah-mudahan penuh. Sesuai dengan tempatnya, mudah-mudahan penuh teman-teman ya. Oke, dapat lagi teman. Langsung nampaknya. Mantap. Tangannya sakit teman, tapi kena hobi, nggak bisa dilarang. Oke, kita lempar lagi teman ya, kita lempar lagi. Yuk teman. Oke, dapatnya apa nih teman? Oke, mujair mulai datang nih mujair anaknya nih. Oke, mantap teman. Oke, kita lempar lagi teman. Oke teman, oke mantap. Dimakan lagi, satu lagi. Oke teman. Mantap teman. Oke. Tadi makan teman. Jatuh. Oke, dapat lagi teman.
Uman. Ikan keting memang nih. Nah, makan. Oke. Apa lagi teman? Pokoknya pantang taruh. Taruh sambar, taruh sambar. Makan lagi udah teman nih. Makan lagi. Sambar terus, disambar terus teman. Disambar terus. Oke, udah dimakan rupanya teman. Udah dimakan rupanya dari tadi. Oke teman, dimakan lagi. Mantap, besar nih teman. Petiknya teman. Cukup besar nanti. Apa teman? Apa nih teman? Jaya teman. Jaya. Oke. Dapat lagi teman. Mantap. Ya, udah lumayan. Udah mantap pokoknya. Tambahin aja. Oke, dapat. Oke teman, tambahin lagi kita umpannya. Tangannya masih sakit teman, nggak bisa untuk pegang pancing. Pokoknya seru lah. Oh, dapat lagi unsur teman. Dapat jumbonya teman. Mantap, saya bilang apa nih? Dapat jumbonya teman nih. Dapat mujair besar nih teman. Nilai ini teman. Oke, mantap lah pokoknya.
besar teman, banyak. Aduh, apa lagi? Kecil lagi. Pokoknya kalau mancing daerah ini nggak ada habis ikan. Itu sentralnya tuh, dari sana itu kok air datang kemari buang ke paret. Ini sentralnya, ini sentralnya ya. Makanya ikannya banyak, macam-macam ikan di sini. Ada nilai, betik, gabus. Oke teman, dapat lagi teman nih, kawan dia nih. Mantap lah pokoknya. Oke, mantap. Umat lele teman. Oke, dapat lele teman. Aduh, nggak nampak mata lele teman. Oke, lele teman nih. Mantap balik teman, lele. Ini dia. Ini dia teman. Mantap, besar juga ini teman. Mantap kan? Oke. Lele pulang ini. Lelenya juga banyak. Oke lah teman, sampai di sini dulu kita dalam pemancingan ini ya teman. Lain kali kita sambung lagi teman, karena waktu udah nggak mengizinkan, sudah mau azan maghrib nampaknya. Oke lah ya, kita sampai di sini dulu. Pokoknya itu pemancingan kita ini ya, pokoknya mantap. Oke, sampai di sini. Assalamualaikum.